Lub neej ua zog ces tuaj nyob noj li no na, muaj tus aib liab no thiab na. Qhov no yog cov zaum tos noj. Tus aib liab no kawm tag Nyab Laj teb los khi hlau, los khi hlau no xwb. Qhov no yog qhov chaw peb ua hauj lwm na, peb khi cov hlau no, the cov qha no puag tid na. Puag tid zoo nkauj tas zog na. Leej twg tsis tau pom ces tuaj na, nyob teb chaws no, teb chaws no zoo nkauj tas zog na, kuv los twb tsis tau pom thiab na. Peb ces noj zaub tsuag no xwb, tsis muaj dab tsi noj na. Tus no peb tus hom nab na, hom nab ces tab tom noj zaub tsuag saj. Lub neej ua zog na. Tus no yog tus aib liab na. Txhua txhua zaum mas peb cov aib liab yog poj niam tab sis peb koom no aib liab yog txiv neej na.